everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 9 of Only Friends. Last episode was the Halloween party and it turned out to be a bit of a shit show to say the least, especially with regards to Ray and Mew, who are now the it couple of the show, or the gang, whatever. They're the only couple together at the moment. Very evident that Mew doesn't feel the same way for Ray. He can't even fake saying I love you to him when Ray says it first. He only is physically affectionate, or he only kisses him when it's in front of Top. Whenever they're alone together and in private and Ray tries to make a move, he's like really uncomfortable and moves away and he just doesn't want to do it. But he seems to be down for all the partying, drinking and drugs that he never used to be into before. And people are blaming Ray for that. I don't agree. I think Mew can make his own decisions. He's managed to say no enough times before, but now he's suddenly saying yes. Ray can't force him to do that. I really respected Top last episode, which was kind of groundbreaking because he's always been my least favourite. But I really respected the way that he handled things, and you could tell how much he truly does care for Mew, and he was trying to keep an eye on him. And you know, it was satisfying to see him, you know, hurt by the kiss, because at the end of the day I do think he still deserves to feel pain for what he did. But I think he handled himself pretty well last episode, and he saved Ray from getting arrested. I think he had a word with the police about something, and we know that he's rich, so he probably has some kind of thing to hold over them. But he helped out his love rival, and I don't think he would have done that in episodes, well, in any earlier episode, to be honest, pre-reveal. Ray and Mew were making some very disappointing decisions, the both of them. Sand met someone else at the party. They bonded over their love and outfits for Freddie Mercury, and Ray swooped in just as they were about to kiss and like claimed his territory, and that was quite uncomfortable to watch, because obviously we have seen earlier in the episode Sand watching Ray and Mew dancing and kissing together and getting his heart broken yet again, and then Ray comes in and stops him from getting with someone else by saying that he's his and he's allowed to like more than one person at the same time. Which, yeah, I guess you can, but you can't keep using people's feelings to your own advantage. The friendship group had a big falling out over the drugs. Shuam had a go at Ray, and she's kind of said that her and Boston are always the third wheel. The only reason Ray wants to do this hostel is to do something with Mew, and I didn't really understand that because I thought it was a university project that they had to do. Shuam's brother Atom made a move on Boston, and at first he said no because Shuam would kill him, and he was like, she doesn't have to know, and then he did it. I was like, oh Boston, I was rooting for you so hard. That would have been a good opportunity to make his way back into the, well no, it wouldn't have made his way back into the friendship group, so it doesn't excuse anything he's done before, but it continues to drag him further away from it. Like sleeping with your friend's younger brother, you know she would absolutely despise that, and yet you're still doing it. He needs to learn how to say no properly. Like, he could have anyone he wanted, he could go anywhere and find anyone, and yeah, like just finding out that Shuam won't find out, which is like loose words, isn't it? Because how can you possibly know she's not gonna find out? And then he goes and does it anyway. So I'm sure there'll be some fallout with that at some point, because that's not gonna stay hidden a secret, is it? But anyway, let's see what shenanigans they get up to this time. ตั้งแต่กูไม่มีมึงอยู่ในชีวิตเนี่ยนะกูไม่ต้องมานั่งนอยว่ามึงจะไปเอากับใครอีกมองไรฮะ Oh, I forgot about the drink throw. สักกี่คนน่ะมันก็เรื่องของกูป่ะวะแต่มึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้ไงกูต้องทำไงวะมึงถึงยกโทษให้กูอ่ะมึงก็แค่หันหลังกลับแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอ่ะเล่นยากันเหรอรู้ตัวไหมอยู่เฉยๆมึงไม่เคยเห็นหัวมึงฝืนแล้วนี่กูถอนตัว Oh yeah, and that was a bit creepy from Top. ผมขอไปนอนบ้านพี่ได้ปะ อย่าเลยมึงเป็นน้องเพื่อนกูเดี๋ยวเชื่อมด่ากูอีกอะ เราก็ไม่ต้องบอกให้เจรู้ดิ The return. The return of old Mew? I hope so.
What a night. God, I hate this noise. Thank you. อ้าวมิวไอเชื่อมไม่เลยอะเชื่อมกลับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะส่วนเลคงเมาหลับอยู่ข้างบนอะเมื่อคืนมันหนักมากอะเกิดอะไรขึ้นบ้างวะจำไม่เห็นได้เลยจำไม่ได้ดีแล้วเมื่อคืนเละเทะมากเลยอะนี่มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ยไม่กลับบ้านตัวเองอะเรายังไม่ได้กลับเลยตั้งแต่เมื่อคืนอะเมื่อคืนเรานอนเฝ้ามิวอยู่อะ Oh, this feels like old top again. Go back. แล้วนี่มิวหิวไหมอยากกินอะไรหรือเปล่าในตู้เย็นมีไข่ขนมปังอยู่อะไม่เอาอะอยากกลับบ้านละ Oh dear. เฮ้ยมิว Well, that's a wake up call. เป็นไรเปล่าอะไม่เป็นไรอะน่าจะลุกเร็วไปหน่อยแบบนี้ไม่ได้แล้วนะมิวแล้วมิวต้องดูแลตัวเองได้แล้วอะไม่งั้นมันจะพังไปหมดทุกอย่างอะ This isn't who you really are. Don't let revenge change you as a person. จับขอบสักOh, is it the return of Top View? Oh god. I get nervous with their scenes nowadays. You're sorry? มึงจะรีบไปไหนอ่ะคุยกับกูก่อนดิ กูไม่อยากคุยอ่ะ กูไม่อยากคุยกับคนที่ทำให้กูเกือบติดคุก มึง กูขอโทษ กูไม่มีอะไรแก้ตัวทั้งนั้นอ่ะ แค่นี้ใช่ปะกูจะได้ไปเรียนต่อ อย่าพึ่งดิ กูยังอยากเคลียร์กับมึงอยู่นะเว้ย I'm living for Sand's coldness, I can't lie. Ray deserves this at this point. กูว่ากูเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นแล้วนะ Okay. เนาะกูดีใจด้วยนะ กูต้องหาถ้วยรางวัลให้มึงป่ะที่มึงเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นแล้วอ่ะ มึงอย่าประชดกูดิ กูไม่ชอบ ไม่ชอบก็เรื่องของมึงเดะกูเคยขอให้มึงมาชอบกูด้วยเหรอหลบ Oh, I think they're gonna end up kissing. Ray is staring at him so intensely. เอาดิ ถ้ามึงเกลียดกูมาก ไม่อยากคุยกับกูมาก มึงก็ต่อยกูดิ Oh no, we don't have to go that จะได้ far. ระบายอารมณ์มึงด้วยไง ต่อยกูดิ Just because you like to punish yourself doesn't mean others do. Yeah, the sexual tension is high. We all know where this is heading. กูไม่ปล่อยมึงไปหรอก Well, why are you dating someone else? ปล่อยกูป่ะ No. เอาดิ Yeah. He is so confusing, man. Oh, why is it with everyone recording things? ไอเล
ไม่ดีกับกูสักเท่าไหร่หรอกนะ Oh, I mean, in context, he is right. It's only a kiss, which is a lot less, but he likes Sand. He has feelings for Sand more than he has feelings for Mew. And if this were like an actual relationship, which I think Ray does view it as, it is still cheating. And he has been friends with Mew and known Mew a lot longer than Top did when he slept with Boston, in fairness to him. However, Mew doesn't like Ray, so I don't think he's going to be bothered. But Ray's saying he knows his feelings now, so I'm hoping he means he knows that he has feelings for Sand, and then he'll dump Mew. Like, okay, you know you like Sand, but if you're going to stay in a relationship with Mew, I don't think Sand wants to be a bit on the side. And Sand got cheated on as well. He knows how it feels. Was that Atom? พี่ถ่ายรูปสวยวะรูปพอร์เทรตแบบเนี้ยมันจะถ่ายง่ายนะแต่ถ่ายให้สวยอะยากเหมือนพี่ดึงเอาความรู้สึกของพวกเขามาได้อะ ส่วนใหญ่คนที่กูถ่ายอ่ะกูต้องรู้จักประมาณนึงก่อนกูถึงจะดึงอินเนอร์เขาออกมาได้แบบเต็มที่แต่กูว่ากูยังต้องฝึกเยอะว่ะ You get to know them in what way? พี่ถ่ายผมบ้างดิผมยังไม่เก็บไว้อะ แบบผู้ชายคนนั้นอ่ะนะ ใช่ แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะกูถ่ายหลังเอาเสร็จแล้วนะพี่ทำความรู้จักแบบกูอ่ะ Yeah, that's what I thought. งั้นพี่ก็มาลองทำความรู้จักกับผมบ้างดิ แต่มึงชอบผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้ดิ I don't know if he's just a bad flirter, but I get really weird vibes from Atom. I don't want to be giving any shade, but it just feels really creepy the way he flirts. I don't know. ไม่รู้ดิตั้งแต่ผมได้คุยกับพี่อะมันก็รู้สึกว่าอยากลองอะ แต่มึงเป็นน้องเพื่อนกูนะเว้ย ก็บอกแล้วไงว่าเราก็ไม่ต้องบอกให้เจรู้ดิ Things will come out in the end, Boston. You can't trust anyone in the world. Ugh. He is of age, right? Like, he's not still in high school, is he?คืนนั้นมันดีมากเลยอะพี่ผมไปหาพี่อีกได้ปะ He's gonna keep coming back. Is he the new Nick? มึงเอาน้ำแข็งใส่ถังยัง แต่แล้วมึง จอน ทีม What is that? Oh. Team second option. มึงทำไมกูถึงยังไม่เรียนวิตาสักทีวะทั้งที่แม่งทำให้เฮี้ยกูตั้งเยอะอะมันมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ปะที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงรักคนเลวอะเฮ้ยหรือแม่งมีฮอร์โมนบางตัวในตัวกูอะแม่งถูกกระตุ้นขึ้นมาวะ กูว่าไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนหร I อกเว้ย think it's just แต่ the เราสอง bad คน boy ไม่เหมือน effect. มาโซคิดเฮี้ยอะไรมึงวะคืออะไรโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บ ก็นี่ไงมาโซคิส You like เราสอง pain? คนแม่งชอบถูกทำให้เจ็บอยู่เรื่อยๆ ยิ่งเขาฟาดเราก็ยิ่งชอบ แล้วเราก็ไม่ไปไหนสักทีหนึ่งอะ
เช่นน่าสงสารชิบหายเลยทำไมวะเนี่ยนะที่กูมีคนเข้ามาจีบนะเว้ย ใครวะ ไอคนที่มึงเคยเล่าให้กูฟังปะที่เขาชวนมึงไปทำงานด้วยอะ Oh, Daddy Dad. เขาชื่อพี่แดนยังส่งข้อความหากูอยู่เลยเนี่ย ว่าอะไรวะ เที่ยวให้สนุกนะ กลับมาแล้วพาพี่ไปเที่ยวบ้างเลย He seems ไอ้สัตว์นี้ nice. มึงมีคนดีๆมายืนรอแบบนี้แล้วอะ Yeah. มึงต้อง move on แล้วนะเว้ย กูว่าจะลองดูอ่ะ Hey, good for you. เรามึงอ่ะเลยอ่ะ กูว่านะ ไอเลกับไอมิวอ่ะยังไงก็ไปกันไม่รอด I mean, everyone can see that, I สัก think. วันหนึ่งนะไอเลต้องคานเข่ากลับมาหามึงแน่นอน He already is. แล้วไงวะ มึงจะให้กูรอกินของเหลือ กูไม่เอาด้วยหรอก มึงดูหน้ากูด้วย กูมันหล่อเลือกได้นะเว้ย หรอ ดูดิ ดูหน้ากูดิ ถ้ามึงหล่อจริงอ่ะ มึงไม่มานั่งเล่นกีตาร์ให้กูฟังแบบนี้หรอก สัตว์นี้มึงช็อตฟิลกูชิบหายเลย You can choose, but we also know who you will always choose, so I think you're done for. จะหน่อยพี่โอ Oh yeah, she broke up with her กูแม่ง boyfriend. จะพูดว่าดิ้งให้กับความเจ็บช้ำกูว่าพูดได้ไม่เต็มปากอ่ะ เพราะมีกูที่อกหักอยู่คนเดียว มึงแม่งมีไอเลเป็นตัวตายตัวแทนในท็อปแล้วนี่ อะไรพี่โอ ไม่มีใครเป็นตัวตายตัวแทนใครอย่างนั้นน่ะ ผมก็รักไอเลมันจริง Hmm. ๆ คนที่มันอยู่ข้างเรามาตลอดอะเราก็ไม่ควรมองข้ามถูกต้องปะล่ะ You shouldn't overlook them, but ความดีแม่งซื้อความ You รัก shouldn't ไม่ได้หรอก just เว้ย get in a relationship with them because they've always ป่าน been นี้ there กู for มี you. ผัวไปเป็น100 คนแล้ว เพื่อนดีๆ กูเยอะแยะจะตายไป โอ้พี่ มาสอนผมอะตัวเองรอดแล้วเหรอไปงอเขายังอะ ย้อนกูอีกโอ้ยคิดถึงโว้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงช็อตมึงเพิ่มเลยดีกว่า ไปรอตรงนี้นะ Just move in with him. You've let a good guy go. Oh, สวัสดีครับ ขอชนแก้วด้วยได้ไหมครับ this is Mew's ได้สิครับ test. นี่ขาประจำที่นี่เลยใช่ไหมครับผมเห็นอยู่บ่อยๆอ่ะ เห็นอยู่บ่อยๆแล้วทำไมเพิ่งเข้ามาทักล่ะครับ ก็เห็นว่าน่ารัก คิดว่ามีแฟนแล้วอะดิ He Sorry. is. Oh, เขามีแฟนแล้ว not by you. He should have left it because I want to know what Mew would have done. ทำไมยังออกมาเที่ยวอีกอะวันก่อนก็เพิ่งเป็นลมไปอะทำไมไม่พักบ้าง แล้วยุ่งอะไรด้วยอะชีวิตเราอะไม่ต้องยุ่งได้ปะ เราไปห้ามอะไรมิวไม่ได้หรอก เราไม่มีสิทธิ์ แต่เรามั่นใจนะว่า มิวรู้ดีว่ามิวกำลังทำอะไรอยู่ แล้วไอ้เลไปไหนอะ เดี๋ยวก็มา มิว นี่แน่ใจจริงๆแล้วใช่ไหม แน่ใจอะไร ก็แน่ใจว่ามันรักมิวคนเดียวจริง นี่กะจะมาดิสเครดิตคนอื่น เพื่อให้ความชั่วของตัวเองดีขึ้นเหรอ ๆ เปล่าเลย Mew, you don't even love him. เราก็แค่ อยากให้มิวเผื่อใจไว้บ้าง So he's not going to show him the video then. เราแค่อยากให้มิวรักตัวเองเยอะ มิว Oh wow, he did show โท up. ษทีอ่ะรีรถติดมากเลยอ่ะ โทษนะ ไม่เป็นไร ขอบใจมึงนะที่ช่วยกูวันนั้นอ่ะ แต่จริงๆพ่อกูก็จัดการได้มึงไม่ต้องยุ่งหรอก Right, don't be like that. ๆ เพราะทีว่ะ แต่บางเรื่องอะ He has something on you as well. You should be scared. I think they should all reflect on their own feelings and do what makes them happy, because Mew's saying he shouldn't overlook someone that's always been by his side, but he knows he doesn't love him,
And you can't force yourself to love someone, as people have been saying to him. Pop is warning me about Ray liking someone else and to be prepared. Is he saying like be prepared to get your heart broken? Because I really don't think that Mew would get heartbroken if Ray told him that he liked someone else. I think he would feel relieved. I think that would be such a weight off Mew's shoulders. Like, thank God he's given Ray what he wanted all this time, which is a relationship. And if Ray dumped him and was like, I like someone else, I feel like Mew would just be like, thank God. Like, we explored that option, it didn't work, but they can still be friends after it. And that, because that's been lingering over them their whole friendship. Now they've tried it and tested it. I think he'd be happy for Ray in that regard. So in a way, I almost want him. No, because if Top did show Mew the video, it would be Mew getting cheated on again, and it would be Top being the one to show him. That wouldn't be good. But I really hope that Ray is upfront with Mew and tells him, you know, I like Sand, but I just don't know if he will do that yet.คืนนี้กูนอนนี่ได้ป่าวะ กูไม่ได้นอนห้องมึงนานแล้วนะเว้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตอนปี 2ปะ วันเกิดไอ้เชื่อมอะที่แม่งเมาหนักๆ จำไม่ได้วะ He looked uncomfortable when he asked that because of the พรุ่งนี้แม่กูเข้ามา implications. เอาเหรอ เขามาทำอะไรวะ มาซื้อของไปเข้าร้านอะ ให้กูพาไปปะ ไม่เป็นไร ไปแท็กซี่ดีกว่า ง่ายดีด้วย แต่คืนเนี้ยกูอยากอยู่กับมึงนะเว้ย มิว คนอื่นจะคิดยังไงก็ช่างเขานะเว้ย กูอะสนใจแค่มึงคิดยังไงกับกูมากกว่า ไอเล ตอนเนี้ยมึงรักกูแค่คนเดียวหรือเปล่าวะ ใช่ดิ กับมึงอะกูใช้คำว่ารักได้ชัดเจนที่สุดแล้ว It makes the most sense when used on you. Wow, Mew's actually going for it this time. หยุดก่อนไอเล อีกแล้วเหรอวะ ทำไมวะมิว ทำไมมึงถึงยอมไอ้ท็อปแต่ไม่ยอมกูอะ สรุปนี่มึงแค่อยากได้กูใช่ปะ มึงแค่อยากชนะไอ้ท็อปใช่ปะ ไม่ใช่ดิวะ แต่มึงบอกเหตุผลกูมาได้ปะ บอกกูมาได้ปะว่าทำไมมึงถึงไม่ยอมให้กูเอาสักทีอะ กูมันแย่มากเหรอวะ Both of you need to be กู honest. ทำดีกับมึงมาตลอด4 ปีอะ มันเทียบไม่ได้กับที่มึงเพิ่งเจอไอ้ท็อปไม่กี่เดือนเหรอ ตอบกูมาดิ ตอบกูไม่ได้ใช่ปะ กูตอบให้มึงก็ได้ เพราะมึงยังโง่รักไอ้ท็อปอยู่ไง But they both held something back in that conversation. Trying to remember all the shit that went down. I don't know what your intention was. Love makes the most sense when used with you. I guess Ray is just still holding on to who Mew always was and how he was there for him at the lowest points of his life, but he's clinging way too much onto the past and not looking at the present. Love makes the most sense because he's always loved him. I think how it is for Ray is almost similar to how it is for Mew. Like, Mew is trying things with Ray because he's the one that's always been there for him. He's someone good that's been by his side all this time and he thinks he's overlooked him. And so he's giving a chance at love.
And I think that's the same reason that Ray clings on to Mew, because he's always been there for him. He was there for him at his lowest ebb, and he still associates himself with that love. But they are changing, and their feelings have changed. Well, and Ray's feelings have changed. I don't think Mew's have changed in regards to actually loving Ray as more than a friend, but Ray's found someone else that he likes, and he's still clinging on to the Mew that was there for him when he wanted to kill himself, but forgetting that he now has someone else that was there for him when he tried to kill himself again. Because of the history, he's clinging more onto that, and I feel like we do tend to do that. Like, we have more loyalty to people that we've known for a long time, and he said to Mew, like, you've known me for 4 years and I've always been good to you, but you won't give me sex when you gave it to Top, who you'd known for a few months. He sees the history as loyalty. He's choosing Mew because his love for Mew has lasted longer, whereas he's only known Sand for a few months. How could he possibly choose Sand over Mew? But they both need to be really honest about how the other feels. Ray can see that he's holding back. He can see that he still loves Top. So they need to just call it quits. They need to be honest and call it quits. And Mew knows, or he has an inkling now because of Top, that Ray likes someone else. And this clearly isn't working. And I don't get why they won't just confront the issue. I think because they've always been kind of a safety blanket for each other, it's really hard to let that go. Trying to memorize the Bible backwards to the start and reciting it from the heart upside down. That was a cool transition. On your knees, a man watch you defend. I'm right, therefore I fight. Don't send it. Don't send it, Top. Fight is lifelong. See the water flowing under bridges. I, my friend, has come to pay its dues. Show it you. อยู่ไหนอะนี่เรานอนไม่หลับอีกแล้วอะมาหาหน่อยได้ปะไม่อยากกินยาแล้วอะ You can't sleep again. So is he seeing someone that comes over and sleeps with him? เหรอ ทำไมรับช้าจังอะทำอะไรอยู่วะ มึงมีอะไร อยู่ไหนอะอยู่ห้องปะเดี๋ยวไปหา ไม่อยู่ What? แล้วมึงอยู่ไหน ทำไมมึงต้อง We รู้วะ can't just go to him every Well, time you man, have a go fight back. with Mew. มึงไม่ต้องมา กูไม่ได้อยากเจอมึง มึงอย่างงี้เง่าได้ปะรีบบอกมาดิเดี๋ยวกูไปหา กูกำลังมีความสุขของกูอยู่อะมึงอย่ามารบกวนเวลาของกูดิ ไอ้แซน มึงวางสายใส่กูไอ้แซน You gotta put the effort in, Ray. Oh, Nick, for goodness sake. ยังไงมึง เจ้ากรรมนายเวรโทรมาเหรอ ดิแม่งคงเมาอีกแล้วอะแม่งบ่นเฮียอะไรไม่รู้บอกจะมาหา เอ้าแล้วมันรู้เหรอมึงอยู่ไหนอะ ไม่รู้ดิ กูไม่ได้บอกมันอะแต่ถึงบอกไปนะแม่งก็ไม่มาหรอก กูไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอะแล้วถ้าแม่งจะขับมาจริงๆไม่ต้องขับข้ามเขามา 2-3 ชั่วโมงอะ Is he gonna prove him wrong? อย่าดูถูกพลังแห่งความรักนะเว้ย คนเราไม่ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่กูว่าสำหรับไอเลอะมันไม่ใช่พลังแห่งความรักว่ะมันเป็นพลังแห่งความเงียบ แดกดีกว่า These two are the best friendship in the whole show.ไอ้ตอม มาทำอะไรบ้านกูดึกดื่นวะ ขอผมเข้าไปข้างในก่อนได้ปะ กูทำงานอยู่ มีอะไรก็รีบพูดมา แล้วทำไมพี่ไม่ตอบข้อความผมเลยอะ
Oh ก็ god. งานยุ่งหลายอย่าง Boston doesn't sign up for this shit. ขอผมค้างบ้านพี่ได้ปะ ไม่ได้กูไม่สะดวกมึงกลับไปเลยไปมึงเมาแล้วเว้ยตอมกลับไปอะไรวะ นี่พี่จะฟันผมแล้วทิ้งเหรอ อะไรของมึ That's ง the kind of person he is. กู How เห็ do น you มึง not อยาก know ลอง this? สนองให้มึงได้รู้จักตัวเองจะเป็นเกย์เป็นแบร์เป็นแพนเป็นเฮียอะไรมึงก็มาจ่อยชีวิตซะโอ้กูสับเปิดโลกให้มึง อ๋อ นี่ผมได้ขึ้นครูกับพี่แค่นั้นเหรอ What ใจ do, นะ what do you expect? แต่ผมว่า พี่ทำแบบนี้ไม่เฮี้ยไปว่ะ ไอ้เฮียเอ้ย เฮ้ย ผมแคร์พี่นะเว้ย มึงจะมาแคร์เฮียอะไรกู น้ำแตกก็แยกทางดี มึงอย่าดราม่า อย่ามาคาดหวังความน่าใสจากกูเลย มึงกับกูเป็นคนละลีก That's no. I don't like that comment, but I stand with Boston on this one. Sure must talk all the time about what a player he หนังที่กู is. ชอบที่สุดของพิกซ่าคือ Inside Out มึงรู้จักปะ เอาจริงดิ กูก็ชอบอินไซด์เอาเหมือนกันเว้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย ไอตัวช้างในจินตนาการชื่ออะไรนะมึง บิงบอง ไอปิงปองนั่นแหละ เฮ้ย ไอฉากที่แม่งหายไปอ่ะ กูแม่งร้องไห้เลยนะเว้ย โอ้โหมึงร้องไห้เลยเหรอ เด็กๆมึงไม่มีใครคบเหรอวะคุยคนเดียวอย่างเงี้ย กูชอบคุยกับแม่ซื้อ มีอะไรปะ ฮะ ยังไงวะ แม่ครับมาเล่นกับผมหน่อย ผมอยากเล่นด้วย ผมไม่มีเพื่อนเล่นซื้อของเล่นให้หน่อยได้ไหมครับ ว่ามึงอะไม่ได้เหงา มึงอะบ้า เสือ มึง ทำไมเราสองคนไม่เอากันเองวะ อะไรของมึงเนี่ย มึงเมาปะเนี่ย ไม่เอา มึงเป็นรูเมทกูนะเว้ย กูพูดจริง What? มึงกับกูก็ชะตากรรมเดียว Oh my god, imagine if they hook up and then Ray walks in. รักคนที่เขาไม่รักเราทั้งที่เราสองคนแม่งมีดีจะตายห่าทำไมต้องรอคนที่เฮี้ยพวกนั้นวะ จริงๆอ่ะ กูคิดภาพเวลาเป็นแฟนกับมึงอ่ะ ก็ไม่น่าเกลียดนะ อะไรของมึงเนี่ย I would be so down, but it's just not happening, is it? กูพูดจริงๆมึง หรือจริงๆเราอ่ะ อาจจะแค่มองข้ามไปเองก็ได้นะ This is like a Ray and Mew situation. I feel like he's joking, right? This does not feel real. Always warm, always home. Biggest part of my story. Healing my soul, help me feel completion. Nah. Bringing me here to my glory. Thank God. ไม่ได้จริงว่ากูจูบกับมึงแล้วกูแม่งไม่รู้สึกเฮี้ยอะไรเลย กูเหมือนกัน แม่งไม่สปาร์คเฮี้ยอะไรเลยวะ อายไว้สัตว์ This is good communication, people. Ray and Mew, take notes. ยิ้มหายเลยอ่ะโอเคปะวะ โอเคดิไม่เป็นไรมึงขำๆเพื่อนกันไปนอนดีกว่ามึง เพื่อนกันนอนก่อนก็พออย่าเอากันให้มัน They วุ่นวาย just squashed Ray and Mew's whole situation in 5 seconds between them. This is what Ray and Mew should have done in episode 7. Oh, and they're sleeping in that little bed. That's so cute. กูทำเฮี้ยอะไรลงไปวะ He made หลัง it. นี้เลยครับน้อง ขอบคุณครับ เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอ่ะ Oh, พวกมึงเอากันเหรอ well. ไอ้เลมึงมาได้ไงเนี่ย กูบอกว่ากูจะมา กูทำตามสัญญาไง ตอนนี้มันตี 2อะนะ มึงขับรถมาเองเหรอ ก็ดิ ถ้ากูไม่ขับมา กูคงไม่ And เห็น I ว่าพว think กมึงเอา he's กันอยู่ sober. เฮ้ย พวกกูสองคนไม่ได้เอากัน แค่นอนกอดกันเฉยๆอะคือเรื่องนอก ไม่ต้องพูดเลยมึงกับกูจะได้กันอะไม่งั้นก็ไม่ใช่เรื่องของไอ้เล แต่พวกกูสองคนไม่ได้เอากันจริงๆนะเว้ย กูไม่คิดอะไร ช่างมันนิก พวกมึงสองคนจะได้กันแต่กูไม่ติดหรอก แต่คืนนี้กูขอนอนด้วยนะ ฮะ เห็นปะ เฮี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้เล ก็กูขอนอนด้วยไง
หรือจะ3 คนไหม I knew he was gonna say that because he always does. How many threesomes has he offered in this whole show? มันตั้งไกลอ่ะ He always puts himself in the middle of Sand and someone else. เฮ้ยไปดิ Oh, now this is tight. If it wasn't 2 in the morning, I'd tell Nick to just drive home, but นี่มึงรู้ได้ไง because it's so late and he's เพื่อนนิกล drinking. งสตอรี่เช็คอินไว้อะใช่ไหมนิกนอนฝันดีนิก อันนี้มึง ว่ามาพูดตรงกัน The presence of social media. มิวตื่นเป็นไรปะเนี่ย เอ้าแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นโทรบอกเลย แม่เคาะประตูเป็นชั่วโมงแล้วโทรหาเป็น100 สายก็ไม่รับ แม่เป็นห่วงก็เลยไปขอกุญแจสำรองเปิดเข้ามาเนี่ย โทษทีครับพอดีมิวเผลอหลับอ่ะ ยาวเลย ของมิวเหรอ นี่สูบบุหรี่แต่เมื่อไหร่อ่ะ ไม่นานนี้เองอ่ะ แต่ว่ามิวไม่ได้ติดนะแม่ ไม่สูบได้ไหม แม่ขอ มิวช่วงนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก มีอะไรก็บอกแม่ได้นะ Well, how much แม่ว่า time มิว do เปลี่ you ยนไปนะ have? ดูโซมแล้วก็ผอมลงด้วยเนี่ย ไม่มีอะไรแม่ มิวแค่เครียดโปรเจกต์จบเฉยๆอ่ะ แต่ดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องห่วงนะแม่ แต่แม่ว่ามิวปะ มิวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า จะได้ไปซื้อของกัน ไปละดีๆ ในแอปไม่รับเลยแม่ เดี๋ยวไปดูแท็กซี่ข้างนอกแล้วกัน แต่ไม่รู้จะมีไหมนะ แม่บอกแล้วไงให้เรียนขับรถจะได้สะดวกเนาะ มิวกลัว10 ล้อจะตายแม่ก็รู้ 10 ล้อ ใช่เหรอมิว ไป มิว แม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ Did you tell them about เพื่อน him? มิว อ๋อท็อปแม่เคยเห็นในIG ของมิวอ่ะ Oh, ตัวจริงหล่อกว่าในรูป He เนี่ย was ขอบคุณมากครับแม่ มาทำไมอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า พอดีมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย วันก่อนยังไม่ได้บอกเลย ทำไมไม่โทรมาบอกก่อนนะจะออกไปซื้อของกับแม่อ่ะ ไม่ว่าง เราโทรไปแล้วแหละ แต่มิวไม่รับอ่ะ นี่เราจะไปซื้อของกันใช่ไหมครับ ใช่จ้ะแม่จะซื้อของตกแต่งร้านอ่ะ he'll take งั้น you. ถ้าไม่รบกวนเนี่ย ให้ผมไปส่งไหมล่ะครับ ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวไปกันเองได้ แท็กซี่ยังเยอะอย่างเงี้ย ไหนบอกว่าเรียกยากไงหุยให้เดินไปเนี่ยลมก็แรงฝนจะตกด้วยเนี่ย ไม่เอาหรอกเพื่อนเสนออ่ะเราก็ไปสิ แต่แน่ใจนะว่าจะไม่รบกวนท็อปอ่ะจ้ะ ไม่รบกวนเลยครับ พอดีวันนี้ผมว่างทั้งวันนะครับ ยังไงแม่มิวก็เหมือนแม่ผมนะครับ The doting son-in-law. Has Nick just left them to it now? That cannot have been a comfortable night's sleep. How have they swapped sides? กูกลับบ้านก่อนนะมึง ไม่อยากขัดขวางความรักว่ะ อย่าปล่อยให้บรรยากาศโรแมนติกเสียเปล่าไปนะมึง สรุปวันนี้กูกลับเพราะกูเหรอ มึงก็รู้ตัวนี่ กูหน้าด้านอยู่ละ
กูไม่สนใจหรอก กูถามมึงจริงๆนะเลยมิวเขาไม่รู้เรื่องกูกับมึงเหรอวะ รู้ดิ แต่ไม่ทั้งหมดนะ แล้วเขาว่าไงวะ ก็มันไม่รู้ว่ากูกับมึงเอากันอยู่อะ แบบนี้ก็คือกูเป็นชู้อ่ะดิ สงสารมิวเหมือนกันนะ โดยท็อปหลอกยังไม่พออ่ะ ยังมาโดนมึงหลอกอีกอ่ะ Yeah. กูว่าเราพอแค่นี้ดีกว่าป่าววะ เฮ้ยแซน มึงไม่ใช่ชู้ มึงก็เป็นคนสำคัญของกูเหมือนกันอะ You can't have both though. มึงเลิกพูดจาแบบนี้ได้ป่าววะ กูไม่ใช่สิ่งของนะเว้ยที่มึงจะมาแสดงตัวเป็นเจ้าของอ่ะ กูก็มีความรู้สึก มึงทีกูดีๆหน่อยดิวะ เฮ้ย I know sorting out your feelings is hard, but playing with others is even worse. กูยอมรับก็ได้ กูชอบมึง Woo. แล้วกูก็ชอบมึงมากด้วย กูหึงมึงกับมิว แต่กูก็ทำอะไรไม่ได้บอกว่า แต่ที่กูพูดเนี่ย กูไม่ได้อยากให้มึงกลับไปนั่งเลิกกับมิวหรือทำเฮียอะไรก็ตามนะ But let him move on if you're not going to be with him. แล้วมึงก็อย่าเสือกมาสงสารกูด้วย ความรู้สึกกูอะกูจัดการเองได้เว้ย ขอบใจนะที่พูดตรงๆอะกูก็ชอบมึงเหมือน It's กัน about time someone was. แต่มิวมันก็เป็นคนสำคัญของกูอะจะให้ตัดเลยมันก็ไม่ง่ายเปล่าวะ That's แต่มึง understandable. แล้วกัน กูไม่กดดันมึงอยู่แล้วอะแต่ถ้ากูเจอคนใหม่ที่เขาไม่มีเงื่อนไขอะกูก็พร้อมจะไปกับเขาเลยนะ กูไม่รอมึงนะ He has to lay down the law. Because Sand has always been the one that will always be there for him whenever Ray comes. Like, they always end up kissing, or Sand goes after him. Like, he saves him all the time. So saying he's not going to be an option anymore, it could be the wake-up call. I hope. If you're watching that video again, just don't show it. นี่ ส่งแล้วกลับเลยก็ได้นะ ไม่ต้องรอ เดี๋ยวเรียกรถกลับเองอะ ไม่เป็นไรอะแถวนี้รถหายากแถมของมิวก็เยอะด้วย เดี๋ยวเราช่วยดีกว่า พูดอะไรก็รีบพูดมาเหอะ จะมาคุยเรื่องเลใช่ปะทำไมอะแล้วอีกอย่างมันเกี่ยวอะไรกับท็อปด้วยเหรอ ก็แค่อยากให้มิวรู้ว่า คนที่มิวคิดว่ารักแล้วก็หวังดีกับมิวมากที่สุดอะมันก็ไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างหรอกนะ แต่ไม่เป็นไรอะเราไม่อยากใช้วิธีสกปรกก็สร้างโอกาสให้มิวกลับมาเราปล่อยมันเป็นเรื่องของมิวดีกว่านะ เราไม่เข้าไปยุ่งอะมิวแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอะไม่ว่าเราอยู่ในสถานะไหนนะเราเป็นห่วงมิวเสมอ แต่ถ้ามิวคนใหม่ที่ชอบปาร์ตี้อะเป็นมิวคนที่อยากเป็นจริงๆแล้วเราก็เราแฮปปี้ด้วย แต่ว่าถ้าไม่ใช่อะเราก็อยากได้มิวคนเก่ากลับคืนมา So would I. He's not happy as well as the thing. You can tell he's not happy. โอเคขอเพิ่มเท่านี้ค่ะ เท่านี้ค่ะเดี๋ยวแกดูให้นะค่ะ เท่าไหร่คะ แม่ครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ ขอบคุณนะ เป็นไงครับแม่ ได้ของครบไหมครับ ครบจ้า ได้เกินด้วยเนี่ย เยอะกว่าที่ต้องการเยอะเลยเนี่ย ขอบใจมากนะที่วันนี้มาช่วยอ่ะ แล้วก็ไหนๆช่วยขนาดนี้แล้ว ถ้าช่วงคริสต์มาสท็อปว่างนะลูก ไปที่ร้านไปดูสถานที่ เผื่อว่ามีไอเดียอะไรจะได้เสนอพวกเรามาตกแต่งร้าน แม่อยากได้เทสวัยรุ่น แม่ เดี๋ยวมิวช่วยดูให้ก็ได้ ไม่ต้องกลัวคนอื่นเขาหรอก เว้ย ไม่รบกวนเลยครับ ผมไม่อยากไปอยู่แล้วผมก็อยากเห็นร้านคุณแม่ด้วย ต้องอบอุ่นเหมือนครอบครัวคุณแม่แน่เลยนะครับ He's such a sucker. รู้จักพูดเอาใจผู้ใหญ่ด้วย ยังไงก็ฝากมิวด้วยแล้วกันนะ เนี่ยตอนเนี้ยผอมลงไปอีกแล้วเนี่ย กินให้มันเยอะๆหน่อยเราอะพวกของที่แม่เอามาฝากเนี่ย กินให้หมดเลยนะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปฝากท็อปด้วย เขารวยจะตายแม่ เขาหากินเองได้ไม่ต้องแบ่งเขาหรอก ของดีของบ้านเราอะหากินยากนะ เนี่ยขนมที่แม่เอามาเนี่ยเอามาจากร้านเลยนะ แม่ทำเองอร่อยนะ ใช่ ถ้างั้นดีเลยครับ ผมก็อยากกินอยู่แล้วครับ My gosh, ถ้าอย่างนั้น they ต้องไป love บ้านแม่ให้ him. ได้เลยนะเนาะ จะปฏิเสธยังไงดีล่ะครับ แ
แต่ถ้ามิวอนุญาตเนี่ยยังไงผมก็จะไปให้ได้เลยนะครับ ถึงไม่อนุญาตก็ไปได้ อันเนี้ยแม่ชวนเองมิวไม่เกี่ยว ไปดีกว่า Maybe if they knew the history, they'd think differently. เนี่ยช่วยดูหน่อยวางยังไงดีอ่ะ อ๋อ ได้เลยครับ Oh, he went to Dan. ไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้นานแล้วอะรู้สึกแก่จังเลย โหพี่ของนี้อยู่ที่ mindset ถ้าพี่คิดว่าตัวเองแก่อะพี่ก็จะรู้สึกแก่นะ แต่ถ้าพี่อยากแก่ ผมก็จะเรียกพี่ว่า daddy แดดดี้เลยเหรอ แดดดี้นี่คือพ่อเลยนะ คือพี่ยังไม่ถึง 40 เลย ไม่ใช่แบบนั้น daddy ที่ผมหมายถึงไม่ได้แปลว่าพ่อ แต่หมายถึงว่าคนที่แก่แต่ยังฮอตอยู่อะ งั้นก็ตามสบายจะเรียกอะไรก็เรียก แต่งั้นขอบใจนะที่ชวนออกมา นานๆทีได้ปลดปล่อยตัวเองก็ดีเหมือนกัน อะไร เต้นกันไง งั้นวันนี้พี่ไม่เป็นบอสแล้วนะ เรียกพี่ว่าแดดดี้แดดแล้วกัน โอเคครับ Oh. Go on, Nick. Move on. Oh, he's cute though. Oh, I don't think it felt the same. Oh, he's over there. Oh god, did you do that just to get his attention? Don't do Dan like this, Nick.เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันนะ พี่รอที่โต๊ะนะ เดี๋ยวมาครับ Is he going to interrupt? Nick, what are you doing? คนเข้าอยู่ มึงตามกูมาเหรออีนี่กูจะแจ้งตำรวจจับมึงนะ ไม่ได้ตาม กูบังเอิญมาเจออะ มึงมาเคาะประตูน้ำกูมึงต้องการอะไร กูแค่อยากคุยกับมึงเป็นครั้งสุดท้ายอะกูอยากบอกมึงว่า กูเสียใจกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงๆนะ มึงไม่ต้องยกโทษให้กูก็ได้ แค่อยากให้มึงรู้ไว้อะว่าเวลากูได้อยู่กับมึงอะกูโคตรมีความสุขเลยนะสำหรับกูอะมึงเป็นคนเก่งมากนะเว้ยสักวันหนึ่งมึงก็คงได้เป็นตากล้องชื่อดัง อย่างที่มึงอยากเป็นอะแล้วมึงก็ไม่ใช่คนเลวด้วย เพื่อนๆอะเขารักในสิ่งที่มึงเป็นแบบนี้แหละมึง I don't know about that ไม่ one. ต้องเปลี่ยนตัวเองหรอกนะ But I don't think you should change, I agree. เพราะขนาดกูอะยังรักมึงในแบบที่มึงเป็นแบบนี้เลย Oh my god, this is sad. มึงคงไม่ได้เจอกูแล้วล่ะ กูมาให้มึงเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายอะโชคดีนะมึง Not a Boston Knicks scene getting me in the feels. This is unprecedented. It feels like Nick is the only one that really saw through Boston. I feel like all of his friends just see him as this
playboy who sleeps around and that's it. I feel like they don't even really take his dreams into account. Do they even know how passionate he is about photography? I don't know. Whenever the group talks about Boston, it's always as the playboy. Whereas Nick, you know, he entered his world and he really saw and learnt about Boston's passions and the things he wants in life. And he was the only one that Boston really got real with and showed a more human, emotional side to. I still don't want them to be endgame though, because it would be changing Boston. I do think he has more feelings for Nick than anyone, but I don't believe he could be faithful. And as he is like the big playboy character, we've already had a playboy reformed in Top. Boston is the only other one that's a proper playboy and owns it, and if he just had the same arc as Top, I feel like it wouldn't be satisfying, at least for me. But that was a really sweet scene, and I think a chance for Boston to see that people can see him as more than that, because a lot of people just see him and want him for sex, but Nick really did love him, and I don't think a lot of people do love him, to be honest. นั่นแฟนเก่าเหรอดราม่าดีวะกลับก่อนนะอ้าว Oh. Wow, Nick's finally got the attention from him. มึงรู้ปะวันนั้นที่กูขับรถชนอะวินาทีนั้นคิดว่ากูจะตายแล้วนะแม่งเห็นภาพตั้งแต่ตอนกูเกิดตอนแม่กูตายตอนกูหัวเราะกับเพื่อนตอนกูมีความสุขเห็นภาพคนสุดท้ายที่กูคุยด้วยก็คือมึงแล้วมึงรู้ปะว่าถ้าวันนั้นมึงเป็นอะไรขึ้นมากูคงโกรธตัวเองไปตลอดชีวิตอะแล้วไงวะสุดท้ายแล้วมันก็คือคนที่ช่วยชีวิตกูไว้นะ Exactly. He was the only one that went มึงว่าถ้า after กูตายจ you. ริงๆขึ้นมาจะมีสักกี่คนวะที่ร้องไห้ให้กู To จะ be มี honest, คน I เสียใจ don't ไหม know. หรือว่าเขาจะดีใจกันวะที่คนที่เหี้ยแบบกูหายไปจากโลกคนหนึ่งอะ มึงก็พูดเวอร์เกินบนโลกเนี้ยมีคนเหี้ยวกว่ามึงตั้งเยอะแล้วถ้าเทียบกับไอ้บอสตันนะกูว่ามึงแม่งนักบุญไปเลยวะ I don't know about that. แล้วเอาเข้าจริงอะ If we're being real here, what messed up things has Boston actually done? He slept with Top, which counts as one, but then the pursuing of Top counts as another. Like, I feel like he was really consistently shitty. He doesn't own up. Okay. Yeah, Boston has done a lot. I was going to try and stick up for Boston a bit, but he has done a lot of shit. But if we count how much shitty things Ray has done, there's a lot. I don't think he is a saint compared to Boston. Boston obviously did a multitude of things that went towards the biggest betrayal. Coercing your friend's boyfriend to sleep with you and then sleeping with you and not apologising for it genuinely, which has in turn exiled him. But I think Ray's made his fair share of mistakes too. I think it's how you respond to them that really matters though. ถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมานะอย่างน้อยๆมึงก็จะมีกูยืนร้องไห้ให้มึง Yeah, that's the one you can depend on. งั้นถ้าวันนั้นมาถึงอะมึงร้องเพลงไมโครหน้างานศพกูได้ปะกูขอแบบอย่าดีกว่าลืมเสียดีกว่าลืมซะเรา ไอ้สัตว์พอแล้วไม่เอาเลิกพูดเรื่องในตายดิกูเป็นคนมีความฝันเว้ยกูยังไม่อยากตาย โอเคงั้นไหนๆกูก็ไม่ตายแล้วอะ Now that I live. กูขอไปเทศกาลดนตรีรอบโลกกับมึงได้ปะทำตามความฝันมึงอะ Break up with your boyfriend first. ได้ดิแต่กูไปแบบลำบากนะลูกคุณหนูแบบมึงเนี่ยจะไปไหวเหรอ ไหวดิกูไปได้ทุกที่อะถ้ามีมึง มึงรู้ปะ This is sweet, but I just need him to break up with me first. That's all I need. I might be annoying everyone by harping on about this. I'm sorry, but I don't like cheating. Oh, I know the relationship isn't even that real, but he's making all these promises to Sand, like, oh, can I go around with you around the world? And he came up all the way here and proved how much he does care about him, yes. But I'm really worried that he's going to go back home and then
just stay with Mew again? Like, because he does do this. He does give Sand what he wants. And we think, oh, they're making headway, like, yes. And then something happens and he loves Mew again. And I'm stuck in the roundabout and it doesn't seem like we're ever getting up. We've done this before where Sand and Ray have had these moments, they plan to do things together, and then Ray goes back to Mew. And I just don't know how much I can believe this. I want to think he really does mean all this, as he drove all the way out here to the mountains at 2 o'clock in the morning for 2 hours while he was sober as well. I think that is an important factor. So I believe he means it, but whether he will end things with Mew is different, because he obviously means his feelings, but his feelings for Mew don't just disappear. And I just really hope they're not recycling the same thing yet again, otherwise it is a bit monotonous. ชีวิตกูแม่งไม่เคยต้องยอมใครขนาดนี้มาก่อนเลยวะ กูก็ไม่เคยข้างรักใครจนขับรถมาไกลขนาดนี้เหมือนกัน Oh my god. Well, I hope you really mean it this time, Ray. I hope the lyrics mean it as well. Please. My mind, with them sticking their legs up on the window, it reminds me of when women are trying to get pregnant and they stick their legs up to, like, yeah. Oh, that's so soft. Please. มึง กูใกล้จบโปรแกรมมาเป็นประโยชน์แล้วอะ ขอบใจนะที่มาเป็นเพื่อนไม่เป็นไร มึงก็อย่าลืมไปหาจิตแพทย์เรื่องเลิกเหล้าด้วยอ่ะเดคืนนั้นมึงหายไปไหนมาวะโทรไปก็ไม่รับ กูเป็นห่วงนะเว้ย This is it, people. This is it, please. ไปหาเพื่อนอะเพื่อนนี่ใช่แซนปะไอ้ท็อปบอกมึงเหรอ ท็อปรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ กูว่าเดาจากพฤติกรรมมึงนั่นแหละ พี่โยก็รู้ คนอื่นก็รู้ พี่เห็นบอกกูเลย ไม่รู้ว่า กูแค่ไม่อยากเสียมึงไปอะมิว แต่ถ้ามึงทำแบบเนี้ย มันก็ไม่ต่างจากที่ท็อปทำกับกูเลยนะเว้ย I'm so happy that is being acknowledged. แต่กูดีใจนะเว้ย ที่มึงเลิกแซนอะ Because you don't love him like that? มึงไม่โกรธกูเหรอ กูจะไม่มีสิทธิ์โกรธอะไรมึงวะ มึงนี่ต้องเกลียดกูมากกว่าอีก มึงก็เห็นชัดอยู่แล้วปะว่ากูคบมึงไปชดท็อปอะจริงๆ กูก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่กูพยายามหลอกตัวเองอะพยายามหลอกตัวเอง คิดว่ามึงอาจจะรักกูจริงๆ ก็ได้ แต่มันก็เห็นชัดแหละว่ามึงยังรักไอ้ท็อปอยู่อะกูก็โง่เหมือนที่มึงด่ากูนั่นแหละเลย เฮ้ย กูขอโทษ กูไม่ตั้งใจจะด่ามึงอะแต่มึงจะให้โอกาสมันจริงเหรอวะ
ก็อยากลองดูอะมึง กูว่าเห็นความพยายามของมันนะ แล้วแต่มึงแล้วกัน แต่ถ้าคราวนี้มันเฮี้ยกับมึงอีกอะกูเอามันเข้าโรงพยาบาลแน่มึงคอยดูเลย It doesn't look like their friendship's มึง gonna อะ change, which is ห่วงตัวเอง good. เถอะ มึงเจอคนที่มึงชอบแล้ว ถ้าเขาชอบมึงก็รักมึงอะก็รักษาเขาไว้ดีๆนะเว้ย Don't mess up อีโก้ again. มึงเนี่ยลดบ้าง ไม่ได้มีใครเขาทนได้ทุกเรื่องนะเว้ย ขอบใจมึงนะ กูรักมึงนะ กูก็รักมึงนะเว้ย Now he can say it because it's in a friendly context. The happiest they've ever looked. มันจะมองหน้าเนี่ยติดวะ มึงพลาดประสบการณ์ที่ดีในชีวิตไปเลยนะเว้ย โถ Sure. ขี้โม้ชิบหายมึงอะ กูพูดจริง กูอยากมาขอโทษอะขอโทษกับความเหี้ยหามกูช่วงเนี้ย ของออกแล้วเหรอถึงเพิ่งรู้ตัว เชื่อม กูไม่ได้ผีเข้านะเว้ย กูแค่หลงทางจริงอะกูอยากให้มึงเข้าใจนะเว้ยว่าสิ่งที่กูโดนอะมันทำให้กูเสียความมั่นใจในตัวเองขนาดไหนอะกูก็แค่คิดว่าถ้ากูเป็นคนอื่นได้อะกูคงจะแข็งแกร่งขึ้นอะ แล้วเป็นไง ไอ้มิวคนนั้นเนี่ยยัง can't come to the phone right now อีกไหมฮะ เชื่อม อืม มึงยังอยากกลับมาทำโฮสเทลกับพวกกูอยู่ปะวะ ก็ถ้าพวกมึงสัญญาว่าพวกมึงจะไม่มั่วกันอีกเนี่ย กูก็จะกลับไปทำต่อ The old Mew is on his way back. I'm so happy. เชื่อม กูว่ากูยังรักท็อปอยู่ว่ะ โอ้โห ชัดมาก ไม่มีอะไรจะชัดไปมากกว่านี้ได้แล้ว แล้วก็ไอ้ท็อปเนี่ยก็ยังรักมึงมากๆอยู่ค่ะ คืนวันฮาโลวีนเนี่ยกูยังเห็นเลยนะว่าไอ้ท็อปเนี่ยมันอยู่ข้างมึงไม่ห่างดูแลอย่างดีเวอร์แต่จริงๆเนี่ยความผิดมันเนี่ยก็เฮี้ยแหละ มันเกินที่จะยกโทษให้กูเข้าใจนะ แต่ไม่รู้วะ กูไม่เชียร์แล้วแต่กูเนี่ยก็อยากให้มึงอะทำตามหัวใจตัวเองนะ You might not want to say that right now because he's about to give เอา another ไอ้ตอน chance. ไปไหนมา ไปหาเพื่อนมา พี่มิวสวัสดี มึงลองมาช่วยเสิร์ฟด้วยนะเว้ย ต้อมเป็นไรวะ มันเพิ่งเลิกกับแฟน ก็คงนอยแดกอยู่อะแต่มันไม่สนใจหรอก เดี๋ยวมันก็มีแฟนใหม่ เป็นเบี้ยนี่มันง่ายกว่าปะวะ เป็นเฮียอะไรเนี่ยก็ยากหมดนั่นแหละค่ะ มันอยู่ที่ตัวเนาะ แล้วแดกเส้นอืดมาแล้วเนี่ย That's the lesson here. Relationships are not linear. ไปด้วยครับ ครับ ชั้นไหนครับ อ๋อ อ๋อ ชั้นเดียวกันสินะครับ Okay. Now it feels like they're going to see the same person.ไหวปะครับ ให้ผมช่วยถือไปส่งไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรจริงๆครับ ห้องผมข้างหน้านี่เองครับ ห้องผมก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันครับ I feel like he already knows who Mew is. คีย์การ์ดก็มีอ่ะ จะกดทำไมอ่ะ Oh,
What are you here for, sir? Shit. Who is that though? Is that the guy that is coming over to sleep with Top because he can't sleep? Sleep in what context is the question? จะให้โอกาสเราใช่ไหมอะ ให้โอกาสอะไรอีกอะ He ท็อป was ต้อง going พาแฟน to. เก่ามานอนที่ห้องอยู่เลย ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันใหม่ Is that BOEING? So that's Sand's ex also coming into the mix potentially. มิวจะให้โอกาสเราใช่ไหมอะ ให้โอกาสอะไรอีกอะท็อปต้องพาแฟนเก่ามานอนที่ห้องอยู่เลย ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันใหม่อะเราอยากให้มิวระบายทุกอย่างออกมา แล้วเรื่องโบอิงอะ ทำไมทุกคนถึงเกลียดกูวะทำไมกูถึงหยุดทำเหี้ยๆจากคนอื่นไม่ได้วะ บางทีมึงก็อาจจะอยากถูกรักก็ได้นะ คิดถึงมึงนะเว้ย กูไปหาข้อมูลมาให้มึงแล้วพวกสถานบำบัดทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดอะ ถ้ามึงอยากให้ Yes. กูไปอ่ะกูไปได้นะ แต่กูมีข้อแม้อย่างหนึงมึงกล้าไปหาพ่อมึงแล้วบอกว่ามึงเป็นลูกเขาปะ พี่ครับ Guess he's not Top's brother then. Right. Okay. That was a very good episode. I don't think anybody really annoyed me. Besides Atom. Atom annoyed me because surely he knows what kind of person Boston is. Right? Didn't they even have a conversation about it? I don't know, but he must have known. He did. Ugh. He did not think that having sex with him one time was going to make Boston fall utterly in love with him, did it? He was very pushy with it, and he's someone that came on to Boston. Like, Boston was saying no at first as well, and then he obviously did it. What made him possibly think Boston would want more than that? That was just pure delusion. I do disagree though with Boston saying like, oh, I'm in a different league than you, because that's just really shallow. I don't like that. Boston was 100% in the right in that situation. Ray did frustrate me a little bit as well, because I was just worried the whole time that he was going to go back to Mew in the end, and thankfully he didn't. I don't know whether he would have done the breaking up though. That is a question. Would he have done the breaking up if Mew hadn't? I don't know, honestly. I don't know how he would have brought up the conversation, because Mew was the one that did bring it up, which made it easier. I don't know, but at the end of the day, they're over now, and that is what matters. Their friendship is intact. They were both honest that they weren't all in the relationship. I was worried for a second as well that Mew was gonna be like, you like Sand, it's okay, I'll let you go, without actually saying like he didn't like him in that way, but thankfully he did and owned it. Yeah, it was just a train wreck to start with. It went on for too long, to be honest, and it also kind of made me unable to enjoy the Sand and Ray scenes we got in this episode, because it was technically cheating, and it is technically the same thing Top did. But Ray obviously admitted that he was aware Mew didn't feel that way about him, so I guess that's why he thought he could do that, because he knew he was being used, but just tried to fool himself into not thinking that. It's very grey, isn't it? And that's what this show is about, morally grey people. They aired it out, it all got squashed. Like, Mew didn't take any negative feelings with that. He was happy for Ray, and that's what I mean. It must have been a relief for him, because they've tried to explore them being in a relationship, and they both realise they're like other people. So now the Ray and Mew possibility is done with, and they can both move on with their lives, whilst also being happy for each other for being with other people. I hope Ray doesn't mess things up with Sand, and I hope that Top doesn't mess things up with Mew again. But I don't think Top will, but Ray could. He's a bit of a flight risk. I'm excited for the rehab storyline that's going to be progressing from next episode, because I've been waiting for that since like episode 1. What I really liked was there was a lot of scenes of people being genuine with their feelings about people. We had Sand and Nick talking about how they feel towards Ray in Boston. We had Nick saying goodbye to Boston and saying how he truly felt about him, and that seems to be a bit of a turning point for Boston too. He didn't end up sleeping with that guy, and then he went out and saw Nick with Daddy Dan, and like saw that he really is letting him go and moving on. However, next episode it looks like they're getting back together. I think it's a bit cliche if Boston's character goes in the same way Top's character did, because that's two of the original Playboys that will just be changed by love, and I do really like that trope a lot of the time. I think it would be good if one of them stayed a Playboy, and I want that to be Boston and not Top, because Top
fell in love very early on, whereas Boston's been a playboy up until now. So I really don't want Boston to change just for Nick. But I think because Nick was the only person who's really shown care about him and shown how much he loved him, it's different for him. And we have seen that he truly cares about Nick. Like, he did always say to him, "You're my number one." Like, he doesn't really sleep with people more than once, and he did that with Nick. And he was also looking at that picture of them together last episode, so he does harbour some feelings there. It's just, oh, I was so proud of Nick for letting go and trying to let go and move on, and they're going to be getting back together. I don't know, Boston Nick obviously just isn't the ship for me. And then obviously we had Top saying to Mew that he's not going to chase him anymore, he's not going to get involved. If he wants him back, he'll be there, but he's not going to use any dirty tactics to get him back. I liked that because he had the opportunity to show Ray that Mew that video of Sand and Ray kissing, and he didn't use it, whereas I think he definitely would have shown it to him in earlier episodes, because there was a big rivalry between Ray and Top. And even though Top was technically on the losing side now, he still didn't use that to his advantage, so that shows character growth from him. And then Sand and Ray had that great conversation about where they stand with each other and what they hope for the future and things like that. So yeah, there was a lot of people clearing up how they feel, which is good. It's like mopping up the mess after the party. Last episode we had the whole messy party, and then the whole episode started off with Top cleaning up the mess from the pool, and it was kind of like the whole episode did that. The pool is now clear. Most people know where they stand on things, and that is great. And we also had a Nick and Sand kiss, which is wow. They tried, they tested it, and it didn't work, and they got over it within 2 seconds. So yeah, that was great from them. I'm not gonna lie, I'm rooting for Nick and Daddy Dan. I kind of want that to be Nick's endgame. He seems sweet. How old is he though? Because they're making him out to be really old, a bit like Jim in Moonlight Chicken. He said I'm not 40 yet. So is he nearing 40? Like, he doesn't look that old. And BOEING has appeared, which is a bit of a spanner in the works for Top and Mew, just as Mew was going to give him another chance, because don't really know if he was sleeping with him. We saw Top call someone to come and sleep with him because he can't sleep, but was that just sleeping and hugging? Was it sex? We don't know yet. And I like to think that Top had been abstinent in the meantime, that he wasn't with Mew, but this could change things. He also, BOEING, could pose a problem for Sand and Ray. It didn't look like in the preview he got involved with their storyline, because their storyline looks quite heavy with finding Sand's dad and getting Ray into rehab. He's Sand's ex, so we have to have a Sand and BOEING scene. I want to see like Sand have a go at him because he did cheat on him at the end of the day, and I've always said like he should be more mad at BOEING than Top, because BOEING is the one that was with him and cheated. Actually, is it even confirmed that BOEING is the one that was Sand's ex? It wasn't, was it? BOEING was the one that gave him the bow, but it's not actually confirmed he is Sand's ex, but I think he must be for the drama, for the drams. That's it for today, guys. Thanks for watching my reaction to episode 9 of Only Friends. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 10. Bye!